Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Shonan tur, nos t'ei, nos t'ei, kòb ai. Felis anochi pa bosnan, felis atardi pa esnan na Kòrsou. Bon bini, bon bini sa ku nos aki un bes mas riba plataforma Entrevista ku nos t'ei awe ku e stèm un tiki grògi ke tu bai. Awe nos a dal un awa di koko pa nos por tene e stèm un tiki bei huntu ku bo den programa. Kòb ai, kòb ai yera. Un tremendo programa yera ku señor Martina, sigur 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 un bon programa. Nos a siña hopi for dje programa djayera, nos ta spera ku abo tambe a siña y gusta hopi di e programa di ayera. Awe si colega Netty no ta hunto cu mi. Awe mi ta un invitado cu hopi hende keda tende basta dia caba. Hopi hende a pidi nos pa bin cune den programa. Nos tur ta corda su analisisnan, nos tur ta corda su hazañanan como diputado, nos tur ta corda su hazañanan den Conseho Insular. Anto si, e hazañanan aya tambe nos ta corda riba dje. Pero eseinan, si bo tin gana di corda nan, abo ta corda nan. Ama lubida nan tur caba. Nada mas y nada menos cu nos amigo Nelson Pierre. Awor nan mi na bo esaki acerca. Nos a purba tur manera pa nos a tin Nelson live, manera bo acostumbra tur tur dia cerca nos. Bo mira bo ta mira el cu camara, pero conexion di internet na Colombia ya no a duna esaki. E no a duna di ningun manera. Nos a purba tres bia, el a cay bek. Oye nos a dicidi cu awe nos ta ban cu Nelson riba un otro forma. Awor Nelson ta keda Nelson. Ora bo tene su stem, bo sa cu te. Toch Nelson, con ta? Bon tardi, bon tardi, bon nochi. Bon introduccion, no? E hazañanan. Sí, hazaña. Hazaña pasadas, hazaña presentes y hazañanan pa futuro. Danki pa e oportunidad. Bon nochi Hulanda y bon tardi Kòrsou y mundo completo. Sí. Nelson, laga mi pidi nos hende na mesora pa bisa nos si nan ta skucha bo bon. Laga mi sa si boso ta skucha Nelson bon. Paso mi tin e telefòn tené. Pa mi ta franco ku boso, mi no sa eksaktamente unda mi mic ta na e computer aki. Konsekuentemente mi tin e telefòn tené un tiki na haltu di forma ku e por kue boso antena. Djis laga mi sa si boso ta skucha Nelson bon. Anto pa nos por sigui e ora ei. Nos ta mira si ku e hendenan ta interesá pasobra ya e kantidat di hendenan ku ta subi a kuminsá lanta kaba. Ke men bosan ku ta wak nos tambe kòrda share e programa, kompartié ku nos hendenan. Oke, Henry a nan mi un señal ke ta oke. Donna Filbert tambe a nan mi un señal ke ta oke. Lindomar Macaya tambe ta bisa mi e ta oke. Asina nos por sigui wak mas reakshon akinan. Nelson, kon ta? Kon ta na Colombia? Colombia ta bon. Colombia tin ventaha y desventaha. Como stranhero bo tin bo pensioen awe dollar a lanta na 3800 peso. Ke men si bo tin mil dollar bo tin 3.8 miyon peso. 3.8 miyon peso na Colombia ta un academico cu experiencia so ta gane. Bo ta paga internet, coriente, awa, telefon 30, 40 dòler pa luna, imagina. Bo ta kohe un bus, bo ta paga dies plaka. Bo ta kumpra berdura ku na Kòrsou ta kosta bo 60, 70 florin pa sinku dòler merikano. Bo mes ta komprondé ku e e balor di bo sèn, e poder adkisitivo Di bo sèn na Colombia ora bo tin florin bai dòler bai peso e ta favoresé pero bo mes tin ku komprondé tur pais kaminda e dòler ta fuerte anto e kambio ta favoresé esun ku tin e dòler tur un pais tin problemanan serio Colombia ta tin problemanan serio apesar ku tin un leve kresementu ekonómiko problema ta e Colombia su problema ta ke e ta e di dos pais mas desigual den America Latina. Colombia tin 42% di pobresa e tin 15 miyon hende ta biba den miseria. E bentaha ku nan tin ta ku colombiano ta trahadó, nan ta sumiso, nan ta lanta minta traha, nan ta move, nan ta creativo. Tin hopi cultura y ta un pais sumamente grandi. Otro aña ta eleccion presidencial y tur cos ta indica cu e candidato di izquierda Gustavo Petro lo gana eleccion. Mi ta spera tur cos bay bon. Mi ta spera cu e paz lo sigui. Claro cu tin un influencia pasobra esey ta den e sanger latino, e sanger caribeño, sobre todo esun colombiano cu tin un cultura feudal, pero ta un pais prospero, e desaroyo economico ta grandi a pesar di diferencia di clase cu falta di distribucion di entrada. Bon, ne? Ya, ya, m'a comprende bo, m'a comprende bo. Ke men di, um, eleccion lo bira sumamente interesante ora ei pa otro aña cu Dios ke. Te cu obviamente e candidato di izquierda Gustavo Petro ta encabeza encuestanan cu un margen di ventaha di 25 punto. Ta hopi, claro, nan lo bay prepara contra dje, lo bin strategia, pero den un momento dado un pueblo ta dicidi hopi bia no pa cambia gobierno simplemente, maske bo bisa esun cu ta bay bin cu bo ke vota p'e no ta sirbi, el ta pio, e ta haci un tipo di venganza, e ta haci un tipo di rencor, E ta haci un tempo di pasa factura manera a pasa na Corsou e ultimo Ba yega mesora caminda mi keda drenta cu bo. Segun bo analisisnan, ta esey a pasa na Corsou a ultimo eleccion? Sí, pasobra ki ta pasa, e ta contradictorio, no? Na 2010 e a vota un mayoria simpel pa leynan di consenso aproba. Ke mende awor si ta diestres asiento bo tin ta basta mil voto awor un hende ka vota si e ke ta boltu nan a boltu nan no ke koho ke mende eleccion ta parse ke la bai rondó di koho pero pa ami e no a bai rondó di koho si of no un tin un encuesta un tin un studio asi ku ta bisa ken a vota kontra e koho hende a vota kontra man i par ku man. Mal ku par no a hasi e kos ku nan a primintí, no ta tin efisiensia, biramenti rònt, kobra kai aden, anto nan a disidí konsentrá nan votonan den Nashonal i MFK, ke men Nashonal a sali fo'i sero bai kuater, ke men nan ta buskando alternativanan real. Nan no a vota kontra e koho, a pro koho. Hende ku tin gruponan riba Facebook ta skibi opiná komo si fuera nan a duna e pisa mandato pa para koho ke bende referèndum ta tin pro i kontra koho. No, no tin referèndum. Ta tin elekshon pa 21 miembro di parlamento pa un maneho ekonómiko, un maneho finansiero, pasobra e gran mayoria na Kòrsou e komun di hende, esnan ku tin onderstand, esnan ku ta Si pa nan tuma kuminda. E kleine bedrijvennan, nan no sa me ki ta koho. Nos ta puntra kalkende wak den kaya kiko ta koho, siendo Hulanda kiko ta koho no. Awor lo peor ta, Gabriel, esaki ta algu peor. Na 2010, ku a bin elekshon, ku e partidonan ku a forma gobierno no tabata par, tabata esnan ku a para duru kontra di lei di konsenso manera mi persona. E promé kos ku nan a hasi ta drenta avion bai Hulanda legitimá e lei di konsenso i tuma saku di plaka. Tur e lucha ku ta tini nan a bai Brionplein Nan rey ta tey, nan arma nan show, nan a bay Hulanda, defunto de feliz memoria Helmi Wies, Charles Cooper y Gerrit Schotten. Ken ta den gobierno na e momento aki? MFK cu Charles Cooper aden, Pek Pisas y Partido Nacional cu tabata pro si na referendum. Ke men bo ta mira cu no tin un direccion, bo ta mira Anto awor aki den parlamento m'a compra un di djenuebe asientonan cu MFK tin, cuater ta contra di coho sin presenta un plan alternativo. Ke men di pa bo analisa politica na Corsou bo mester bay den e farandula emocional, bo tin cu bay den ignorancia pasobra bo bay analisa politica na Corsou basa riba parametronan cientifico bo ta purua. Bo a mira un entrevista cu señor Pek Pisas un par di dia pasa na un canal di television mi ta ñe el e hopi di focus, mi ta ñe esaki ke ke haci. Pero realmente el a kere bilò koho si, koho no. Awor warda, ba bai, ba bai un tiki, warda, Nelson, ba bai un tiki, ba bai un tiki dilanti. Ba bai un tiki, ba bai un tiki leu. Laga nos, laga nos bin bek un ratu. Um, ba splika ku Nacional tabata kontra of tabata pro lène di konsenso tempu aya, tòg? Den referendum, si. Den referendum, si. Huntu ku par. Huntu ku par. MFK tabata kontra. Awor, no ta juist bon ku nos ta en kombinashon dje dos partidonan aki, asina bo tin un balansa den gobernashon? Si, pero tin momento ya no ta balansa mas, ta do or die. Bo mester di sèn, bo tin Casi cuater decada caba si ta bon pa pais sa. Nos pais no a produci suficiente cen e ultimo cuarenta añanan pa nos cumpli cu nos debernan, cu nos responsabilidadnan como gobierno, como comunidad. Kica haci? Fia cen, tuma cen di Hulanda, bende bono, financia proyectonan, para garantia, proyectonan a bay malo, tur dia Bolívar a devalua nos ta chamuca. Nos tin mas cu binti aña cu no tin crecemento economico. Biento mientras tanto un grupito cu a coloca na gobierno a ranca cen di gobierno, sea gobierno mes, fundacionnan, NVnan a acumula rikesa, a lubida cu tin un pais, a lubida cu tin un pais y nos a endeuda nos mes. Na 2010 Hulanda pone 5000 miyon riba mesa, 3.3 regalo, 1.7 milyar pa paga interes 1.1 por ciento y mei. Nos no a paga esey. Hulanda stop di duna e asistencia presupuestario anual di 250 miyon foi 2010 pe 2012. Nos tin 9 aña ku nos ta e sosten. Ki Hulanda hasi? El a duna nos e sosten finansiero di 20 aña delantá i di dje el a kita 1.7 fia nos e. Ni asina nos no a logra. Paso nos di nos problema no ta nos, no problema ta Antillas. Ku nos ta buriki kargo ta un gran mentira. E pais ku a endeudá Antillas se yama Kòrsou, paso e otro islanan no por a fia sen. Wak Aruba, wak Sint Maarten, mal ke bien nan ta pará mihó ku nos. Nos a engañá, nos a praktiká populismo, nos a praktiká korupshon i nos a krea un debe di 5000 miyon. Ta inkreibel, 5000 miyon. Awe nos ta pará despues di 11 aña, nos ta mas den buraku ku nunka. Pasobra nos tin efisiensia, nos a engañá pueblo. Awor ku bo ta mira bankonan ta overlikida, nan no tin kaminda pone sèn, ta finansiá outo pa 7 aña, ta finansiá credit card, nos tin dimas sèn, lokual no tin ta proyekto i no tin efisiensia, no tin liderazgo, no Awor, tin direkshon. skuchando Nos bo bisa problema ta esaki, hopi hopi serio. skuchando bo bisa esaki, bo a bisa ku mas pa 40 aña nos tin den e situashon aki. Segun mi abo mes komo polítiko a yega di menshoná e kos aki den bo ta polítiko aktivo hopi aña. Enton ami kòrda bo rato kon bo tabata splik'é. Bo tabata splika ku e e e famia den un kas su salario no ta yega pa e biba. Konsekuentemente e ta fia pa e kumpra outo, fia pa e kumpra kas, anto al final fin di luna e tin ku fia un bon òf tuma un bon pa e kumpra kuminda tambe. Bo ke bisa mi ku pais ta wòrdu manehá meskos ku loke bo tabata bisa 20 aña pasá? I meskos òf pió. Pió dikon? Pasobra ta tin perspektiva. Nos ta kòrda e tempu di defuntu felis memoria Miguel Pourier tabata un monster di aparato gubernamental di Antillas. El a bini pa tuma medida, Hulanda skakelin IMF, prior action, hende a sali di Hulanda, hulamento di bolita ki bende. Lokual mi ke bisa bo ta e sèn ku nos a gasta no tabata nos sèn, ta sèn ku nos a fia. Foi di e Bolivar devaluá, nos presupuestonan no tabata klòp. Nos presupuesto tin défisit, Hulanda tabata existí ku défisit, Hulanda yega na 2010 bisa bon, bosan por sali fentia pero schone lei, lo sobra sèn riba presupuesto pa bienestar, no a sobra sèn, kálkulo na robes, accountantskantoornan a engañá komunidat, usa mentira, sifranan fiktisio pa gana adeptonan pa si, awor ni si ni no, todo lo kontrario. Pa fin luna aki gobièrnu no tin e sèn, gobièrnu falta 90 miyon p'e kubri ku su debernan mensual, paga payroll, koriente, awa, rènt i penshun. E sèn ku ta bin di Hulanda ta bai pa supsidiá e kordon di pobresa. Imaginá bo na Kòrsou ku nos sektor privá a funshoná komo si fuera ta públiko e ta, Gabriel. Nos sektor privá no ta emprendedor, e no ta generá devisa, e ta kologá na gobièrnu, kologá na nos NVnan. Dor ku nos NVnan no ta bayendo bon, Quirol ta den problema, Sericol ta den problema, CPA, KTK den problema, tur e kòpel basanan kemigo na netwerknan ku tabata ranka sèn for di NVnan via via ku nan amigunan praktikando òf no korupshon, falta di transparensia, no por ranka mas pasobra no tin sèn. UTS a bai a bende ke men tur e netwerknan ku ta para na snack ata di restaurant ku riba e auto luhoso no tene mas. Anto niun no tabata real komersiante. Ta masha fásil mi tin un amigu na Hulanda ku ta kumpra bonchi, anto e ta nami un kontrakt pa bonchi, pero mi no hasi nada di merkadeo, mi no hasi komersio. Anto e sektor privá aki pa kolmo nos pais a drenta den e lokura di duna nan sèn. Pasobra durante e promé seis luna di pandemia nan a bai fayit. No ta kere un kompania ku tin trinta, kuarenta aña ta gana plaka, mi tin ku bai regal'é sèn, mi tin ku bai dun'é sèn, laga yena nou regeling, p'e sèn bai paga payroll. Ta asina iresponsabel nan ta den sektor privá ku nan tin un kapital wardá, ata nan ku mansionnan, ata nan ku outonan di luho. Anto ami tin ku bai endeudá mi mes komo pueblo, komo siudadano bai fia sèn na Hulanda pa finansiá pa subsidiá empresa privá Awor, awor Nelson, einan. Proteccionismo sin igual. Ok. Ni un pais di America Latina no haci cos así, nos so ta haci con ei. Ok, awor, con otro bo ta kere tabata solucion? Pasobra e comerciante ta bisa na e momento ei mi no tin cen pa paga e trahadó, consecuentemente tin cu manda hende cas. Anto, es mas, awor aki cu a haña e subsidio di Hulanda, manera señor Martina a splica ayera, cu e peticion tabata den e subsidio actual, e di zesde tranche, pa por a cubri E tipo di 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 yudansanan aki, gobièrnu ta bisa ke nin semper hasi nan. Kon otro por a hasi yuda e komersiante pa e hende keda ku trabou? Komersiante t'ei pa produsí, hasi su kalkulonan, traha honesto, transparente. Un komersiante ke promé seis lunanan di krisis di pandemia, su sèn a kaba lag'é, ku kua sèn e ta paga e belasting ke debe anto? Ke men ta paga belasting? E ta manipulá usa sèn ku el a gana beleg na afó den eksterior. E ta kumpra outo grandi, kumpra edifisio, bai hèpi hou bia. Su yunan ta bai studia na na universidatnan privá na Merka. Anto ami komo pueblo, si e komersiante no tin sèn, kita pala pa mei deya, kita pala pa esun den kanga den dèmi. Ke menti nos tin ku komprondé sektor privá a gana plaka brutu Den offshore. El a gana plaka via di refineria ku Shell, ku Dok, ku Aqualectra, ku UTS. Nan a chika. Gobièrnu a pala garantia pa nan pa Barbara Resort. Gobièrnu a tuma hotelnan ku a bai fayit over, subsidiá hotelnan, subsidiá koriente. Anto ainda nan no por bin bei. Dikon nan no ta drenta avion bai hasi negoshi? Dikon tur kos mester ta gobièrnu? Gobièrnu mester paga e payroll di e trahadónan en parte. Inclusive ni esey, pasobra si un comerciante lo cu tin 30, 40, 60 aña ta gana placa na Corsou, ka cumpra edificio, dario na luhoso, Roy Cato, Jan Sofat, ke bisami cu dor di pandemia nan ta fayit? Ta un mentira flagrante. Claro cu tin empresanan ca sufri, restaurantnan, cierto hotelnan, pero industrianan grandi, ku a haña un miyon ku dos miyon di nou ku debe belasting, ku despues nan ta kuri pa no paga belasting, ku ta keha, ta bati gobièrnu, falta di liderazgo. Tempu di Lionel Capriles felis memoria, no? Ora Bolívar devaluá, nan a bin ku Curaçao Action Group, nan a movilá sentro di siudat, nan a trese hende, nan a bringa pa haña World Trade Center, a bin World Trade Center, otro white elephant, medio ta. Nos si ta paga tur una loonbelasting, nos si nan ta kite direct, ami ta paga na seguro medico na Kòrsou. Pa SBB kasi ocho shen florin mi no ta biba na Kòrsou, pero mi ta siga ku orguyo mi tika den e pòt. Dikon ami ku ta traha, ami ku a lucha pa haña penshun, nan ta kita tur kos pa mi, anto e sektor privá ta manipulá. Imagina bo, ke a para ki kimamentu di di belastingkantoor, ontvanger. Awor nan a traha un plan pa traha edificio nobo. Kiko e minister di finansa anterior a hasi? Kiko esun aki ta hasiendo? Farándula, konta chiste, ataka otro? Kua ta nos vision? Mi di komo ke men di, unda nos ta bai? Un tin un pais di tercer mundo ku tin e plaka pa hinka den saku di sector privá. Nos gobièrnu ta wòrdu humiyá pa 33% serka Hulanda, pasobra el a bai pidi Hulanda sèn pa pas'é over pa sierto empresanan den sector privá ku añanan den añanan afó a gana miyones i hopi di nan no ta paga belasting i nan ta sulfurá Manipulá gasta e placa na otro cos. Ta ta e humillacion cu ta bale la pena? Pero casi dos tercera parte di e cen cu ta bin di Hulanda ta pa paga empleado. Imagina bo, si empleado publico no cobra, ta bin un crisis total na Corsou pasobra banconan e cen ta wordo deposita riba cuenta di empleadonan publico, 4000 y pico. Mayoria debe hipotek, debe auto, debe cen fia. Si e cen no bin, banconan ta crash. Awor kico e banconan ka gana placa tur e aña aki? Kico empresanan gana placa tur e aña? Kico ta nan aporte, nan responsabilidad social? Benta nan starbeta shushi riba gobierno, tira gloves riba ring, anto nan tin e contacto nan e politik, nan tin e placa den campaña, den pober mas yaya den kanga cu den, ken tin pa defende? Niun hende no tin pa defende. Sindicatonan ta join cu su problema, nan ta laba aki, laba allá, nada en particular. Pakiamenti Nos problema ta structural, nos a malcria pueblo, nos a fia placa pa financia sector priva, sector priva a crea cupo y trabao. Bo wak e diferencia cuanto un zuster ta gana den hospital, cuanto un bewaker ta gana den hospital, cuanto e dokter ta gana, ta un abuso, algo inhumano. Nan di un fesi pashènt tur dia, e dòkter gana 30, 40 mil euro, esun ku ta bende remedi ta gana masha di plaka, ante doño di hospital ku no sun sa ken e ta, ta pèrdè plaka. Imaginá bo tin un garashi ta pèrdè plaka, e kran ku ta hiba e outo garashi ku ta ambulans ta pèrdè plaka di gobièrnu, pero esun ku ta bende pies di outo ku ta bende remedi ta gana plaka, e mekániko no ta gana plaka. Anto e doño garashi mester keda hinka plaka den e garashi. E kosnan aki ta ingredientenan pa un gran mobilisashon siudadano, sosial pa para vagabundia aki. Warda, warda Ora rato. sufri, nos tur ta sufri. Warda rato, warda rato einan, warda rato einan. Mi tin, mi tin masha miedo ora abo bisa ku ta kos pa mobilisá paso bo a pasa e vèsbòl aki den añanan 2000 kaba. Awor aki si mi ta mas skèp riba bo. Paso, asina aki nos a pone, nos a pone, ke me, nos a rekonosé mucho na e beisbòl ku a sali kampion na añanan 2000. Poder Ciudadano. Al poder, anto einan balanta Poder Ciudadano yu mi kabes, sin ku mi ta sai nada, ke mi e biaha ke flin ta subi no. Tende aki, da mi bai ku un par di pregunta di nos hendenan ku ta ku ta wak awor aki. Um, E landenpakket ku Hulanda ku Kòrsou a traha, bo ta kere ku nos tin uitvoeringscapaciteit pa atendé ku e e e agenda di e landenpakket aki? Ta dor ku nos no tin uitvoeringscapaciteit, bo usa un palabra nèchi, kapasidat pa ehekushon. Hulanda pone kondishonnan striente. Nan e bai mas leu ku E kondishonnan ku Hulanda pone no ta super suave. Niun instituto internashonal no ta bai fia Kòrsou sèn pasobra Kòrsou a sali for di e struktura di kalifikashon den e mundu finansiero internashonal. Kòrsou no tin kapasidat di produkshon ni di ehekushon pa e generá entrada pa paga un instituto finansiero internashonal pa fia. E ora e kico cu ta haci ta subi interes pafo di mercado un por ciento y medio ta nabe na cinco seis e ta pone condicionnan stringente e ta pidi IMF guia ayer Steven Martinez splica coki cu luho di detaye nos no tin capacidad di produccion refineria no ta bay habri e no ta bay habri en bes di wak plan B ey mester un plan B laga ruim op. Bende koroto na e ribanan, bo ta gana un sinku sen, seis sen, shete sen miyon dòler. Bo ta traha un plan di desaroyo einan, bo ta buska partnernan stratégiko pa invershon. Nos ke sen pa sigui gasta, nos ke sen pa paga salaris, nos ke sen pa paga dòkter, nos ke sen pa bia, pero nos no ta buska sen pa reprodusí e sen, pa invershon. E parti di freni ei Nos tin ku lubidá riba e kos ei. Esun ku bin mes no tin semper invertí. Bo mester por poko mil miyon dòler pa bo pone up to date. Bende Rubio, laga kompania bin. Bira en wak. Ta dura tres pa sinku aña. Bo ta krea empleo mientras bo ta desaroyá un proyekto turístiko industrial enorme. Bo ta repotensiá Kòrsou, pero no, nos ta short term kupi trabou. Mayoria di ekspertonan referí a bai afó bai biba. Nos tin e mihó ekspertonan, esnan di dòk tambe. Ki men di ora e hende aki bin ta strañero lo bin atrobe. Si akaso nan bini, un grupo sindikal hasi su máksimo esfuerso pa mantené kupi trabou. Pero e kos a pega pasobra e finansiadónan no ta besi'é fásil. Pandemia ta ei pa semper i komo tal e mundu a kambia. Anto nos no ta pensa, nos no ta produsí, nos ke semper paga kandela, kumpra number, bai fiesta, risibimentu. Anto nan a kustumbrá nos ku esei, nan no a papia bèrdat. Nos pais tin kuarenta aña ta chambuká, ta biba di plaka fiá. Tur hende debe tur hende. Ya, ya, mi ta comprende. Um, kiko bo ke men ke esaki. Ma, ma usa e palabra hoy, e, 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 e capacidad pa uitvoering. Um, ta nifica ku si nos no tin esaki, nos ta bay pega pisa kela nan pakete aki. Ya mi wak nan, segun mi Nelson a kai afo, mane nos por nos a pensa adelanta ku e komunikashon na Colombia aya ta bai bin kada bes, esaki tabata e kos nos a test basta rato pasá kaba, anto esaki ta lokual ku a pasa e ora aya tambe. Mi ta spera mi logra hañ'el bèk, e tabata duna nos semper un tiki tempu promé ku nos por a logra drenta den kontakto bèk ku Nelson Pierre. Un dje analistanan polítiko mas konosí i respetá na Kòrsou, ta kere tur hende sa ku ora Nelson disidí ku e ta analisá kon profundo e ta bai i mas ku klaro tambe su kapasidat den pasado kaminda el a mustra esaki komo diputado i tambe miembro di Konseho Insular pa pais Kòrsou. Nelson a disidí e tempu aya komo diputado ku el a drenta NV-nan di gobièrnu, drenta bai paden sin wòrdu su kabes. Anto mi keda puntr'é, maske bia kinan mi puntr'é e asuntu ku gobièrnu no por drenta, no por a drenta UTS, gobièrnu no por no por atendé manera mester ta ku FKP, e tipo di konai kon e ta mira ku si lo por atendé e tipo di kos. Oke Nelson, bo ta ei bèk. Mi te, mi te, si. Sí. Ey, na mi a sigui e pregunta aki, no? Paso abo ta bai, a bai den historia como e diputado cu sí a dicidi drenta NV-nan di gobierno, anke nos a tene hopi aña cu no por, y despues aki trobe den pais Corsou, nos a tene por ehempel cu UTS y tambe um, um, FKP y otro instancianan cu Algemene Rekenkamer no por drenta, cu yen pida pida cos. Con abo ta kere mester atende cu e NV-nan di gobierno aki cu nan sí tin plaka de sobra. Mester bini mester bin un ley di industria basico di pais, den dje bo tin un ley di maneho energetico, mester bini un ley, un legislacion cu ta obliga gobierno constitucionalmente di drenta e companianan ora gobierno dicidi, simplemente gobierno stoot nan af, modelo di e TNA's, paso politiconan ta corupto, anto mester kita cos di nan, duna derden. Un de gran robonan di mas grandi den Corsou ta seke derdennan di kol ku ta hasi, seke ingenieronan, e tecniconan den e companianan, den Koppelbaas, den UTS, den Aqualectra, Sepia, den nan e miñonan a draai. Ke men di ora stoot nan af bou di un konsepto neoliberal frakasá, un konsepto di kita responsabilidat di gobernashon di institushon estado in ke man di tersero, bo ta schuif bo responsabilidat konstitushonal di awa, koriente, edukashon, salud den man di tersero. Ki tin ku hasi pasa lei pa intervení? Imaginá bo, e direktornan ta tin kontraktnan de por vida. Defuntu señor Constance iba nos hues el a pèrdè, e ta ki un miyon i mei. Señor Nicolina a intentá bai hues nos a gan'é, e ta ki un miyon i mei pa bai pasobra e kontrakt no ta nifi. Nos a bin ku un konsepto nobo di kontrakt di sinku aña a redusí e salarionan ku 25% i nan no por keda mas ku sinku aña. E direktor di Curoil a bai despues di sinku aña, a bin e mucha hòmber aki, mi no sa i mi ke keda mas ku sinku aña, a firma kontrakt ku Paul de Geus. A donora restaurant den mi stupi kas ku mi kachó sintá i nana banda di mi. Nos no bai restaurant. Nos a bisa en pañal di UTS a baha salaris ku defuntu hule ta tin ku 25%, kontra ki sinku aña Cristo sa kon e por a keda tantu aña asina. na poder ku el a bira un tipo di his master's voice den nos komunidat. Pasobra e polítiko ta nombra su amigunan basá riba transparensia. PBTNO, un mucha hòmber ta sinti nan masha mucha hòmber kapas, esun no por ta un berdadero mafia ku a sakia Kòrsou, ku a roba Kòrsou, ku a favoresé gruponan. Anto polítikonan no tin nada bisa pasobra a traha tur sorto di struktura, e propio gerentenan i asesornan di NV-nan pa tene gobièrnu afó merend aliansanan stratégiko ku aki World Trade Center, mira aki, un desastre total. Nan a gasta miyones pa privatisa. Mi ta kòrda nan hinka pa poko diesocho, binti miyon pa kana un trayekto pa buska un partner pa UTS. No a bin ningun partner. Ultimo ke nan a bende na un prijs ku no e usa por ta sera minister Leito ke mende. Ta yega un momento no ku e pais ta kaba, e pais a kaba. Lamentablemente nos pais a kaba den sentido e modelo bieu. Mester bin modelo nobo. Defuntu Wiels Nos ta traha riba un reforma structural constitucional. El a presenta un areglo di estado. Esnan cu a keda atras a hinkia di un lanchi. Nan a asesina Wies. Scucha mi bon, nan a mata un politico na Corsou. Te awe nos no sa ken a paga pa mata. Kemeni nos ta den un situacion di antesala di un revolucion, keremi. Revolucion no manera Cuba, re-evolucion. Nos tin cu inventa evolucion sin e cordon de Michel. Ora semper duna pueblo pa come cuminda via carchi cuminda no. Aki dos tres un no tenia mas, kita y pasa. Sí. Ora e comerciantenan supuestamente cu mester sen cu nan a kibra, cu nan tin casino, casino bay bon, cu nan lo a bende pishi auto, nan tur hende sen. Ora aki dos tres un nan tin sen, kita y pasa. Horta nan ta bay horta, droga nan ta bay bende, kico nan ta bay haci y paco? Colmo, mas cu mitar di nos economia ta drai riba placa ilegal. Ki nos ta besi Bon, bo ta kòrda kos ei, bo ta kòrda kos ei. Coho 90 mion, 100 mion, 180 mion e traen scaba, ki te pasa? Nelson, bo ta kòrda ku defuntu Munguiel pudia yega i bisa ku tantu porshento di komunidat ta drai riba plaka di droga nos tum'é na malu? Si, nos tum'é na malu. Bo ta mas ku 50 i no ta senti droga so. Imagina bo, imagina bo kon kon malu nos ta maneha, Javier, kon malu. Nos a wak e koe mal es colegio. Sí. E hecho ta dikon e koe a sosode a sali fe man. Dikon ta tin fayonan tuma dor di deseparacion di juffrouw school, dor di gerencia, dor di directiva. Dikon tin problema severo di droga na school, consumo y benta. Anto esey nuene ta papia riba dje. Manda polis cas eens. Schoolsnan naci dimas, pero e presion cu tin den koe school, e Presion ku tin den kolo polisial. Ke yo e busa droga, el a bende mama su maleta. E polis ta bin. Para e divorsiá. Polis ta para bira tradó sosial. Ora bo yega na un skol, kaminda hopi hende tuma marihuana, hopi tiki. Kaminda ta bende droga. Anto nos no ta papia dje tema ei. Nuendo menta la papia di arma ku droga komo si fuera ta un kos mas. No, ta e kos prinsipal ka ku ta kondusiendo n'e problema di inseguridat na skol. A tuma medida, e proseso a bai robes. Mi ta totalmente di akuerdo ku el a bai robes, ke no por a bai bon, pasobra bou di e sirkunstansia, mayor no sa, mama un ta na kas, tata E seno ta yega, yu ta bai skol, e ta bai tekel, peikel, e ta dura mai shete, ocho aña den skol sekundario, e mucha ta kansa, e ta mira perspektiva, e tin ku bende lòt, e tin ku bende number, e tin ku traha freelance, e tin ku traha krianti, mi ta unda nos ta bai anto e tema di droga mes no ta wòrdu papiá di dje, esei ta un problema hopi tristu. Nos ta bai polis, nos ta bai skol, periodista para den por entrevista, pero carajo, e problema di Marnix, manera tur skol, ta consumo y bendemente di droga na skol ta un cos sumamente grave, sumamente grave. Anto un juffrouw di skol dilanti un klas para cu un gai cu un pistol, cu hende di for ta bin cu auto ta race. Muchanan di diesinco, dieseis aña tin vrij di cuarenta aña cu tin placa ta bende droga. E muchanan ta sali na estado. Mi kimen di Unda nos ta bai te minister ta bini papia, mi saidor, nos ta bai carnaval, nos tin wak pascu, tampoco no mi sa, mi kimen ta un show di hendenan a compleha, di hendenan cu tin gebrek aan liefde, gebrek aan aandacht y sobre todo nan tin falta di innerlijke beschaving. Sí, sí. E mi ta un otro pregunta ki nan um, bisa mi, sindicalismo, con abo lo... No, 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 no. Mi, a mi no ta papia ku over di politica, bin back. Mi nan, na mi, na mi pone mi camera bo san sa bon kla. A mi, na mi, na mi kite kos un rato sin aquí paso. Um, Nelson Piach ta un maestro di mi, ta un amigo di mi. Ami no ke tende ke ta bin bek den politica, ke mi no kere mes ku nos ta entrevist'é, anto via aki ta kuminsá den politica bek. Di ese kos ei, ami ta sende kamara aki, anto mi ta kibr'é chiki chiki. Pa su pas i trankilidat mi no kere den politica, ke mi ban sigui riba e temanan por fabor. Mi ta haña pregunta kinan, sè, anto sobrá kos ta keda pa ami ku boso sa i dje. Um, Nelson, sindikalismo. Bo ta kere ku sindikalismo a permití ku kosnan a bai asina for di òrdu na Kòrsou? Sindikalismo en parte dume. Na dume. Wak, mi ta kòrda awe mi ta kòrda mi ta. Tempu mi amigu Nacho Inacio su ruman, Sete Inacio tabata Sí, diputado diputado, di sí. Grote Airport. Sí, hòmber. Bo sa e preshon ku nan a pone? Chechi. Mira aki, Un di nos promé reunionnan di Eilandstraat di Pabila Miembro 2003, nan bin ku un staf di merikano sintá tra'i nos i for ku bodyguard ku shofer pa pone preshon pa seti bai airport, si no ta sera airport pasobra mester firma kontra ku e kompania ku a maneha airport. Es ta un desastre. Esei tabata e kompania, e kompania ingles ke men e kompania ku a bini Ke mi kompania atrobe? E m'a bai e promé press conference. M'a bai e promé press conference, sí. Un carry sofer. A bin ku audit. E manera ke tronte ku nan te sun ku señor Rhuggenaath a pone komo e kabes di e plataforma di Refineria Kòrsou. Mi ta kòrda su nòmber tampoko awor. Ni kòrda mi ke kòrda nan nòmber. Pasobra mi ta karibeño, mi ta hemele rabia hermano. Hopi rabia mi tin. Pa mi ta sincero ku bo, mi tin hopi rabia. Nan a manipulá, nan a bringa, nan a menasá ku nan ta sera airport pa nan entregá yabi di nos airport un kompania estafador den sosiedat ku yunan di tera ku a bai studia Hulanda pa despues entregá yabi un desastre, un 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 airport malu. Perpet maltrat tuna pa trobe mi kmende i nan ta hacié consciente si ta dom nan ta bo nan ta dom manda nan skol bo ta traha un hospital despues di kuater shen hacié ocho shen miyon un kos impagabel bo ta kita sèn di pueblo di gobierno bo ta laga e mucha na skol sin desayuno sin kèp sin tas pa abo ku bo ladronnan sin bergwensa koruptonan Hòrta pueblo dje manera aki? Ai no, e ta dimas, anto nos a nos a wanta dimas. Un sèt gangster, gangsternan a kaba ku nos pais. Mi ta sinti, Javier, ku tur sinseridat, hopi rabia kon por tin hende ku ta nase den un bario pober, un hende ta nase, e ta haña chèns di bai Hulanda pa e studia, e ta bini, e ta haña un título, promé kos ku e ta hasi ta pensa ku e ta bai traha struktura pa estafá pueblo. Ken tin e plakanan gobièrnu a gasta? Sierto mafianan den sektor privá, ex ambtenarnan ku a bira consultant, dos, 3000 heldu pa luna. Awor bo tin un hospital ku a kuminsá faí. Ta un bèrgwensa. A ku e UTS bende. Bo ta bende bo netwerk di komunikashon, bo ta bende ekiponan, bo ta bende bo kabelnan kaminda ta un kos di national security. Bo tin un VDC ku no ta funshoná. Refineria será, hulandesnan ta drenta sali hasi lokual nan ke mi ke mendi. Hopi tristu, bo sa, brother. Hopi tristu. Nelson, plan B. Aba tende algu di plan B? Ama tende señor Mart ta menshoná esaki, nos a entrevistá Gibi Duran, e tambe a bisa ku tin un plan B, pero numa ta no por divulg'é ainda. Señor Pisas a bisa ku tin un plan B, pero e ta dura un tiki mas largu. Minister di Finansas a bisa ku no tin plan B, pero despues e ta manera tambe a bisa ku tin un plan B, pero awor di ke ainda ta koho tin. Abo ta kere ku tin un plan B realmente i ku esaki ta faktibel pa saka e pais for di den e lokual ke ta? E plan B ta plan di Plan di bandido ku tin buska sèn shòp i fonan, shòp rònt den Karibe, Latinoamerika, bai Banko Mundial, bai APC, papia ku bankonan, anto ta bin konsultonan, anto nan ta mega komishon, nan lo bin ku e struktura di bende bono, nan ta bin wak kon nan por hòstel ki baha nan den nan moshon kontra Hulanda. I nan ta bende un depchi. Si nan ya sèn mes hermano, ta riba kondishonnan muchu mas stringente. Nan mina bo, nan no ta sigui 30 mundial. Merka disidí algun luna pasá, presidente Biden, ke no ta duna niun gobièrnu regional di Karibe Latinoamerika sèn dirèkt. E sèn ta bai awor pa institushonnan ku ta den mannan privá, funda ku ta kumpli ku lei di transparensia. Pasobra mayoria esei ku drenta gobièrnunan pa hasi kos pa e komunidat ta wòrdu sakiá, hòrtá. Colombia pasa den un problema serio ultimo lunanan pasobra Merca para tur yudansa pasobra Merca no ke duna un chak mas na gobiernonan pasobra den aparato publico tin corupcion, tin structuranan ke sea no ta yega pa e ciudadano. Anto ora sea no yega e pobresa ta sigui aumenta ta bin revolucion. Mira djadomingo na Argentina, Argentina ta e pais ku mas debe tin na mundu, 45 mil mion dòler. No tin niun pais na mundu ku tin un debe astronómiko. Djadumingu ta tin elekshon pa kandidatonan pa Kongreso, Parlamento, Asamblea. Nan a rechasá e gobièrnu totalmente. Na Perú, Fujimori, Castillo a gana. E tres pais ku tin kresementu ekonómiko den region mas ku 10 aña kaba. Primero, Repúblika Dominikana, ku nos ta ofendé dominikano ku nan ta esaki, nos tin boka grandi, nan ta dòm, nan ta bai fala bai laga nos, Chile ku Perú. Anto nos ke bai fia sèn na unda? Ni Colombia ku tin petróleo no ta hañando sèn fia pasobra e no ta den kalifikashon. Den kalifikashon ta nifiká ku bo mester por proba ku bo ta bai produsí, produsí, sèn pa paga bo debe bèk. Kòrsou no por proba ke por produsí. Mas bien Kòrsou a proba ke tin un produktividat abou, un konsumo altu, un kosto di produkshon altísimo. Den Reino tin un kondishon ku Hulanda a pone. Hulanda no a pone kondishon obligá niun hende tum'é. Hulanda a bisa esaki ta mi kondishonnan, bo no ke nan buska alternativo. Plan B ta plan di bandido bro, e no ta eksistí. Ok. Awor te na ora ku tin plan B mes, no mester a komuniká esaki mas bisa den kampaña ku pueblo? No tin niun plan B hermano. No tin plan B, unda ta? Alo? Sí, mi ta ei. Bo telefòn ta ring ei. Si ta tin, nos ta pag'é mesora Bisa, pa no bisa rima. Mona mi di awoki, ami ta Bo piando ta ku bo. escuchando. Bisa Mona, ami ta piando ku bo awoki. No, mi ta bisa nan, nan mester bo sa pasobra bo tin mas ku 20 mil hende ta sigui bo. Pero bo no a tende ki mi a bisa bo. Mi a investiga kaba riba Facebook, bo tin miles di siguidó. Bo no. Anto lamentablemente un programa konsiente mene bo ku ta aportá, ku ta duna tur hende un fair chance, bo mester sponsor, bo no ta haña sponsor. Klaro, pasobra bo ta krítiko, pasobra bo ta bisa kon manera bo ta pens'é, pasobra abo ta rasa latino bo tambe tin, bo no ta rasa ka bini di kumpli inferioridad, bo ta un guy ka traha, ka lucha nos pa nos otro piai, bo a kuminsá dje abou piai riba, bo tin bo famia estabel, enton no, bo mester su. Sufri bo mester limosnero, pero no ta nada. No tin sponsor, e programa ta sigui cu of sin sponsor, biniendo bek. Nos, e plan no ta existi. Awor nan ta bin ke vooral ta tuma tempo. Awor, ora bo bay eleccion, bo no sa ke ta tuma tempo? Bo sa ki mi ta haña duel? E con nan ta tratando Pek Pisa den su propio coalicion. Con den su partido, ambtenaarnan. Pek Pisa no tin interes di gana placa. Pek Pisa ta un polis cu a lucha. Mi conoce Pek Pika basta ay. Den el a drenta Nacional, el a bay mal, el a bay lista di cambio, el a bay MFK. E nunca a desea di bira Prome Minister. Circunstancianan a pone dor cu e ta leal na su partido e ta Prome Minister. Pek Pisa su intencion ta un homber di banda abao, un homber humilde cu ta den futbol, un homber cu caracter. Y el a siña su les. Awor ta yega un partido, grupo no, Partido Nacional no ta bisa nada. Nan no tin niun complaint. Pek Pisa tambe sa cu e ta tuma hopi tempo. Si e ta tuma hopi tempo enton nos ta bay fayi. Nos ta fayi nos ta bay plan B. Unda e plan B ta? Nan a mi nomber di un institucion. Pena la bida APC cu e 5000 miyon ke tin hinke coy den e buraco aki. Nos mester siña planifica, traha structura di inversion, traha riba eficiencia, traha riba economia. Enton nos sector priva tin cu lanta p'e soño, drenta avion bes e negocio afo. Mayoria di nan productonan cu nos ta Kòrsou ta importa. Bo por yama empresanan bin Kòrsou bin establece. Amazon a disdi ayera cu nan ta bin emplea 120 mil hende nobo. 120 mil hende nobo den e proximo tres un. Un tin hende por bay Merca bay papia cu Amazon pa lanta un kantoor chikí na Kòrsou. Nos ta keda será warda gobièrnu hasi anto saka komunikado. VPC ta bisa ku nos no ta di akuerdo. Bon tin nada ta di akuerdo. Abo me a manda karta pa pidi supsidio di gobièrnu, asistensia, plaka regalá. Ke men ta regalá ta regalá nan plaka. Bo ta papia mi di negoshi? Imaginá bo, imaginá bo di Gerald Ford, Bill Gates, ki tipo di hende aki a hasi e negoshinan asina. Doño di Burger King. Imagina bo ku Biden tin ku duna nan kada un 300, 400 milyon dòler pa nan duna. E no ta bai. Merka paga payroll, duna nan parti, e no ta bai. Enton nos sector priva drumi. Nan pensa kiko nan ke, nan rabia kon ku nan ke. Nos falta emprendedornan den sector priva, den sindicalismo, den sector cultural cu ta creativo, ta drenta avion bes y negoshi afo, stoy pensa kico bena ta bay haci pa nan encaman den saco di gobierno saca placa. Ban p'e ultimo topico pa nos papia riba dje, nos a crea un hype ayer atrobe ku e asuntu di matrimonio di mesun sekso. Segun ami, Nelson, nos tin binti aña ta papia riba e mesun kos aki. Fi ten ku abo ta den politika e topiko a sumi mesa, nunka a haña chèns di pasa. Awor yega atrobe nos ta ku e pais rehen. Bo sa, e topikonan ta e topikonan manera ora hende bai ku asiento ku nan aki, nan ta ku e pais rehen riba nan kosnan privá en bes di nan goberná. E tópiko aki tambe un wes a yega ku, por sierto e wes mes tambe mi por a komprendé ta un persona di di e mesun grupo komo ta bisa di homoseksual, anto e wes aki a dikta un sentensia yega na fabor dje grupo aki. Kon abo ta mira el'e? Nan e pone, Ami ta pensa manera Vladimir Putin. Vladimir Putin bisa no tin un problema kontra ningun homoseksual. E situashon ta nan no tin mag di promove homoseksualismo na Rusia. Esaki ta nifiká bo por biba ku ken ku bo ke den kas, hasi ke bo ke, pero bo no ta bai kana riba kaya bai sunchi brasa den porta e skol ku na bich. Bo tin ku komprondé ke moralidat den kua nos a krese ku ta basá riba estatutonan bíbliko di Ten Commandments, Dies Mandamentu, ku nos ta un pueblo kreyente i nos konstitushon ta basá riba e prinsipionan ei, nos por bisa, Bon, bo tin bo libertat, Dios a hasi bo liber, pero Dios a manda bo bai reprodusí, Dios a manda bo bai rekreá. Anto awor, abo ke ta homoseksual, bo ke bo tin maki kasa, pero bo tin ku komprondé ku ami ku tambe tin mi derecho ku a kasa ku hende muhé, ku mi ke pa mi yuna lanta den un mundu di creencia del mas allá di Dios Todopoderoso, Tata, Yu y Spiritu Santu, cu mi ta biba un bida cu mi moral alto, cu mi a bay bon, mi a cria mi famia en general, mi no por permiti cu abo ta bay frei banda mi yunan den cura di scol of na beach sunu ta saca pecho homber cu homber. No, e cos ey no ta bay. Mi no tin nun problema cu nan, nan por legalisa kico nan ke, pero den un cuadro, den un cuadro. Anto e cuadro e meta nos no trae, nos ta por sigui. Si e hues ta homosexual, e tin mal di ta homosexual. Pero e no por usa su su homosexualismo pa perda objetividad riba interes comun, interes general, interes comunitario. Esey ta Con abo lo a deal cune politicamente? Pasobra con bo bin gobierno tin cu deal cu e cos aki, parlamento tin cu deal cune. Con abo lo deal cune politicamente? Bo ta bo ta subi nivel di tolerancia por homber cu homo biba, esey ta nan libertad, pero mi ta traha un cuadro kico por, kico no por den nan handeling como pareha. Bo bo ta cana sun chocho riba caya cu mi yuna y nan, di esaki ta? Awor bo ta bo ta provoca yunan sin tata, sin mama, ta haya depresion, nan ta busca atencion, hende muhe cu hende muhe, hende homber cu hende homber, enton cera iglesianan. Kima Beibelnan. Si nos no ke bai riba prinsipionan kristian di moral públiko, anto stòp di bai misa, stòp di resa, stòp di sende bela na santunan, obispu entregá su retiro. Nos tin un moralidat den un komunidat, nos tin prinsipionan, nos ta aseptá ku abo tin un desviashon, ku pa bo no ta desviashon, ke men e homoseksual, pa nos si e ta, nos ta respetá, nos por ta kibuká, pero nos no ta dje kibuká i si ku bo ta bin sinta na mi fiesta den mi kas, bo tin un yu ku a adoptá, un subrina, anto bosnan dos ta frei, bosnan ta bin sunchoso den bo ku fula otro den mi komunidat. Esei no por. Oh, bo no ta kere, bo no ta kere ku un kaminda. Bo no ta kere ku un kaminda. Nelson, bo no ta kere ku un kaminda ta iglesianan mes a faya tambe paso iglesianan a bira ultimo temponan aki anto tiene ta bisa mi maya reakshon ku mi ta hopi riba iglesianan dianan aki si mi ta riba nan paso mi ke mira nan sali mi ke mira nan papia mi ke mira nan ta e lokual ku nan mester hasi. Pasobra iglesia no ta sali último temponan aki solamente ora par ta sintá, anto nan ta sali riba temanan, por ehèmpel e tema di homoseksual aki, òf temanan polítiko so. Bo no ta kere ku iglesianan a faya un kaminda den edukashon di komunidat? Totalmente di akuerdo, totalmente. Ora parte ei obispo ta sali remata. Un bon mucha hòmber. Un bon hende, m'a konosé na Venezuela, m'a bai un skol kaminda tabata Rector Magnificus, e ta un kultura salesian, el a bin Kòrsou, un strategia pa drenta hospital, skolnan, a traha struktura tene afó, asta menas'é. E obispo aktualmente Luis Seca wòrdu menas'é den dékadanan komienso. Su aña 2000 ku nos a kuminsá na radio i nan a manda yam'é den e Conclave di Caribe bis'é si e no atené su mes na e reglanan di wega nan lo bah'é. El a wòrdu amenasá ku mi obispo tin e konsepto, e tin idea, pero un momento dado e no tin man pasobra e ta rondoná e plakanan di iglesia e no ta ni manehá nan. Ah, no? Un organisashon, un fundashon tin ku ta beleg hasi kos. Hospital a usa nòmber di Sint Elisabeth, ta direktiva katóliko, nan a pone nan pafó troma oskamente obispo simplemente ta duna ei bai. E otro iglesianan si, Remi Juliet nan a pone un todo por todo, la bini la play para tur kos. Bo ta kòrda esei? Si, mi ta kòrda, si. Pero bo tin tur rason. Sí, sí. Iglesia ta dal paso atras, en cambio e papa ta dal paso dilanti, te la dal paso de duro te la kita kai. Sí. Awor mi ta haña un un hende ta puntra mi kinan, pero Nelson no tin yun amigo homosexual, nan ta kana sunchi tene man of hasi kosnan fe orden to, ta nan bida trankil nan ta biba. Mi conoce, amigo no, ami mi conoce hendenan homosexual, nan ta tene man sunchi aya bandanan den mi kura y cas, nan por bin pasobra niun ta bin Na kaminda mi ofisina ta pa hasi estudio nan geotateko. Nan por bini pa profeshonal, mi ta respetá nan, pero ami nan ta bin kaminda mi ta, kaminda mi yu ku mi ku mi tin un nieto na Hulanda wòki ke ke bin un kaminda, anto dos hòmber ta sunchi otro. Aki banda no. Kisas ta mi edat, pero ami ami ta kere, mi ta respetá nan. Mi tin amigo homosexual. Mi ta haña e e e e e minister di finansa un guy masha inteligente, si e controla su emocionnan e biba un bon trabou. Mi no tin nada contra dje. E ke bin Colombia, e ta bishita mi, nos por conversa, e no ta mi amigo, nunca mi mira personalmente. Hamas mi ta discrimina su capacidadnan, pero hamas lo mi sali cune si si e tin cierto persona hunto cune, anto mi ta keda mene chaperon den banda. No, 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 ami ta gusta muhe, brother. Ja, ja. Hey Nelson, um, nos eh, ora a pasa. Mi ke tene mi mes na ora paso. Bo sa ku otro siman mi ta bola kansado. No, pero, pero wak, mi ta tene mi mes na un ora, ma nesa palabra paso bo sa ku otro siman mi ta bola kansado. Sí of no? Esei bo konosé mi. E sintonia ta total. Un beki mi ta manda e sifra na bo mes mira ta kiko realmente. Paso e hende loke ta mira aki na awe nos ta mirando 270 hende ta sigui. Pero realmente nos a bula mil hende ratu kaba patras di kortina ku tambe ta wak nos. Bo sa riba ken bo kòrda wak yo amo? Riba ken? Riba Elmi Wilson. Ambo. Elmi Wilson. Elmi Wilson, ora bo kuné a drenta Radio Hit shen punto tres, despues ku bo a sali radio. Den ki main kabo? Den ki Den ki main kabo? Ba bai Géminis, mester cambia Kòrsou dje bo di wanta. Ta meneer Frank Casimiri, e tei no? Frank Casimiri tei? Sí, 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 sí. Kumind'é pa mi, nos a pone un programa na radio Géminis, Godet a yama zundra kora e di mi ta bai, pasobra e koko ta kaba den violencia. E bai radio nunca mas. Bon, danki brother, mi ta na Hey, bordo, mi ta na bai, bordo. bai Kumind'é tranquilo. muchu me pa mi ta traha ku mi, kobe? Netty? Sí, sí, Eta, bon hende, hende drechi. eta, nami wa, nami wa, nami wa si bo ten, Champion. nami wa si bo ten su stem. Netty, bo te No, enta sinta na, enta sinta na tras di computer word aquí. No, no bo ten su stem si quiero rato. Wa, Ok. o sea, ken tambe ta haciendo un bon trabou, bon trabou. Kiko tela te largo. Ke es, ke ta Menki, como de pa mi, Menki ta capaz. Awor ken ta comparo mas den politica, ta mas amigo nunca. Eta mas amigo nunca. Sí, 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 sí. Sigur, sigur, sigur. Ta mi llave sí ta. Sea, sea, Y un sea. paso atrás, boso. Y un paso atrás. Bon, tu cos bon. Eh, bon, bai tranquilo. Um, na mi wak atrobe aki. Ok, esei tabata Nelson Pierre ku nos a kombersá kuné. Um, live for di serio di Colombia, ma nos a bisa bo su internet ta poko malísimo, manera bo mester ripará e ta kai afó, bo la kai afó un biaso via WhatsApp ta bon, paso via di nos sistema di normalmente ta kai afó kada sinku minüt, ke men di nos a disidí bai kuné via telefòn. To bo sa laga mi sa kal kos, hashtag otro siman, hashtag otro siman, esei mi ke mira, hashtag otro siman, anto ora e mi ta sòri bingo Nelson otro siman atrobe. Netty, bo tin un tron kos mas ei. Hashtag otro siman. Anto asina nos ta keda, nos ta bini ku Nelson otro siman ku Dios ke trobe, nos papia riba sierto temanan òf por ta e siguiente siman nos ta wak kon su tempu tambe ta pa asina nos por keda den otro. Pero e realidat ta ku sigur sigur Danny Reuter i Nelson Piar the best interview. Oh Danny, si Danny tambe ta bon sigur sigur. Um, nos ta hasi nos best pa nos keda bin ke variashon pasobra bo mes ta nota no e politikonan ta poko menos alkansabel pa nos por yega na nan. Ke men di nos ta bin e ora ei na mi bisa nan un kos ku nos a siña semper bai kon ta kore den outfield. Ke men ora bo kere bo ta warda mi na home plate luga ami ta den outfield aya ta manda bala bin aden. Ke men nos ta kohe otro direkshon e ora ei tiki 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 tambe. Wak e kambionan, wak e kambionan sigur pa loke ta trata entrevista ku esnan. Mi ta bai laga bo, mi ta bai sigui awor aki, ami si ta promove nan kos no. Nan mi mustra bo pasobra ami ta ami ta Mi gusta multitask, anto segun ku nos tabata bezig um, den programa mi tabata skref na un rato asina aki, aki mi ta bai awor di ku mi kaba. E wak e ta zona, e ta zona, um, si. Significa cu articulo dies di medio ambiente ki e ta stroba bosan operacion pa opera Akinan. e refineria. Esei ta mi pregunta òf ta kiko ta e problema ku e artíkulo dies di e vò. El a pega pa kome nèt awor ku mi a subi, komo asina e gosi? Pero Parlamento di reunion awor aki di Komishon Sentral huntu ku hendenan di Codec Ke men ta un reunion sigur sumamente interesante. Mi ta konsehá abo tambe pa bai wak e, pa asina bo ta mion informá di tur lokual ku ta tuma lugá den nos komunidat. Ke men di parlamento.cw e riba bo ta haña e reunion di parlamento aktualmente ku ta live. Ami ta keda te kinan, laga nos bisa te mañan, no, si, mañan ku Dios ke. Nos ta bezig ku un invitado sumamente interesante ei, anto djadumingu mas su playo tambe nos ta pendiente pa nos analisando. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu. Politica, farándula, actualidad. Honrando bo confianza.